Planu Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu hakarak hadi'a kualidade edukasaun ba timoroan hotu, liuhusi infraestrutura, fasilidade eskola, no mós kualidade profesores ka manorin-na'in. Tuir Vise-Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, João Zacarias Freitas Soares, bainhira halo audiénsia ho Komisaun G iha Parlamentu Nasionál Tersa ne'e katak, Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu nia polítika iha edukasaun mak atu garante no hadi'a asesu edukasaun ho kualidade ba timoroan tomak. Bazeia ba liután agora atensaun ne'e programa, Ministériu tau prioridade importante sira hanesan infraestrutura, kualidade manorin sira, kurríkulu, jestaun eskolár no inkluzaun. Ne'ebé rekere estabelesimentu sistema, polítika, regulamentasaun sira ne'ebé forte no efetivu, hanesan fundasaun atu implementa prioridade sira-ne'e. No mós akompaña polítika planeamentu, monitorizasaun no avaliasaun ne'ebé forte no efetivu, atu garante atinjimentu objetivu husi prioridade sira-ne'e. Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu determinadu atu atinje objetivu polítika edukativu liuhusi programa sira ne'ebé hetan apoiu husi alokasaun orsamentu jerál 2020. Atu implementa programa edukasaun nian, Ministériu simu pakote orsamentu jerál do Estadu 2020, ho montante totál 114 milhões 30 mil, ho montante 89 milhões 511 e 43. Pois. Nune'e mós Ministra Edukasaun, Juventude no Desportu, Dulce de Jesus Soares hateten, haree ba alokasaun orsamentu no mós korte sira iha diskusaun pasadu, Ministériu Edukasaun Juventude kumpre relatóriu husi Komisaun C, ne'ebé mak husu atu elimina millaun 21 ne'ebé aloka iha transferénsia públika. 81 milhões 973 243, ida-ne'e distribui ba kategoria haat, hanesan saláriu vensimentu, bens e serviços, kapitál menór, transferénsias públikas, excluindo despesas kontinjénsia. Distribui ba estrutura tomak, Ministériu Edukasaun, Juventude e Desportu nian, hanesan ba gabinete membru governu na'in-rua, unidade relevante sira ne'ebé tutela ba membru governu, Diresaun Jerál haat, Diresaun Nasionál 151 milhões, Instituto de Formação dos Professores. Husi kategoria saláriu vensimentu, alokadu ba montante 61 milhões 37 mil 442, to'o 31 de dezembro de 2019, ezekuta ona valor totál, caixa 61 milhões 14 mil 791,29, reprezenta ezekusaun finál 99,96%. Husi kategoria bens e serviços, alokadu montante 17 milhões 750 mil 479, ezekuta ona valor, cash expenditure, 14 milhões 813 13.263,92, ne'ebé mak reprezenta ezekusaun finál 83%,44, 83,45%. Nia haktuir orsamentu iha transferénsia públika, antes ne'e iha kapitál dezenvolvimentu aumenta millaun 2 resin iha kapitál dezenvolvimentu hodi halo konstrusaun eskola sekundária sira. Guilhermina Franco, STL News.